Evet, bizden haber arkadaşlar. Eylül yine kameralar karşısında diyeyim. Evet, bu video ne videosu dersiniz. Bu bir slime videosu. Unla slime olur mu? Nişanta mı neydi? Öyle bir şeydi. Nişasta ile ben çok yaptım. Oluyor. Bunun için bebek şampuanı veya normal şampuan ve un gerekiyor. Onu bakın normal şampuan döküyorum. Ve karıştırıyoruz. Karıştırıyorum. Azıcık daha un gerekiyor. Hemen geliyorum. Evet, hemencik geldim. Azıcık daha koyuyorum. Şimdi karıştırıyoruz. Şu an garip bir kıvam aldı. Fakat hala olmadığının farkındayım. Azıcık daha un ekliyorum. Sanırım bu sefer olmaya başladı. Bu slime'dan ziyade böyle hamura benzedi sanki. O hala yapışkan. O yüzden sanki biraz daha mı gerekiyor gibi. Biraz daha un koyuyorum. Tüm unumu ekledim şu an. Buraya bir sürü un dökülmüş. Şimdi karıştıralım bir de. Burada işte kıvam çok önemli. Kıvamı tutturmak çok önemli. Dakika hemen. Bakın şu an oldu. Yapışmıyor. Buna nasıl renk katabiliriz bilmiyorum. Gıda boyası gerekiyor. Ben gıda boyası aradım. Bulamadım. İnternetten de çözmek istemedim. 2 gün falan geliyor çünkü. Gayet güzel bir slime. Güzeldi bu slime. Şimdi bu kalemi ne yapalım? Atalım. Şu kutuyu şöyle bir silkeleyeyim şuraya. İçine masaya boşaltayım ve
Evet. Çok güzel bir kıvamda şu an. Çok güzel bir kıvamda. Çok eğlenceli. Bununla biraz oynayarak hem ununu atmış olabilir dışarı, hem de daha yapışkanlığını. Bu aslında slime olmadı. Bu slime'dan slime ne diyenlere zıp zıp hamur diyeyim. Yani öyle diyorlar. Bu ama birazcık slime oldu. Yarı de oldu. Hamur. Çok güzel bir slime. Yani hamur. Ev hamuru da böyle yapılabilir. Tabi bununla böyle yemek değil. Diğer anlamda demek istedim daha demin. Bu çok güzel. Biraz şöyle yapacağım. Anlaşılan bunda fazla gerekiyor. Hamur, un. Ama nişasta da ben az koyuyorum ve ben renkli yapmıştım nişastayla. Ve bak çok güzel. Güzel. Bunu galiba böyle renklendirebilir miyim sorusuna ben denedim. Nasıl diyeyim? Ya oluyor da hani galiba ele geçiyor. O anlamda olmuyor. Ama bu çok güzel ya. Oy. İyice yapışkanlığı falan gitti. Ayrıca yere falan da dökülmüyor hiçbir şeyi. Yani evde bakın bu bir stres topu yani bildiğin. Yeah. İsterseniz sizin için bir tanesini ezeyim. Bakın ezdim. Bakın hemen çıkıyor. Gördünüz mü? Sadece kaldı azıcık. Ama kolayca da çıkıyor. Bunu ben temizlik bezi olarak kullanacağım şu an. Çünkü şu an masamın halini görseniz ve annem olsanız sanırım beni öldürürdünüz. Öyle bastırıp aldım. Dökmemeye çalışıyorum. Biraz şöyle oynuyorum. İyice oynuyorum. Bakın elimdeki pisliği temizledi resmen. Ay çok güzel bir şey bu ya. Çok güzel ya. Ay. Bunu birkaç gün sonra yurt dışından teyzemler geliyor. O yüzden hediyeler videosu çekeceğim. Yurt dışından gelen hediyeler. O videoyu da kaçırmanızı isterim. O videom ise Perşembe akşamı yayında olur.
Çok güzel bir şey bu. Bir de şunun sorusunu ben bir keresinde duymuştum. Bunu nereden bulabiliriz? Bunu herhangi bir çarşıdan bulabilirsiniz. Ayrıca Instagram'da Taş'taki Adıyaman diye biri var. Şu an marka verdim ama oradan da alabilirsiniz. 7,5 lira. Şimdi ben bunu böyle izini çıkartacağım. Bakalım ne olacak. Bu çok güzel bir şey. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı bugünlük. Eğer videomdan hoşlandıysanız ve bundan da hoşlandıysanız böyle videolar istiyorsanız yoruma yazmayı ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bana abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.